Tua hi Janhi chu Megillah chungchang thu ipat nailou hi a. Tisha B'Av hung kipat dan chungchang thu bou isei u hintin. Tua hile Megillah sunga kilut u hitin, aban le Jerusalem akisuhset lo jeh, Beitar khopi akisuhset lo jeh, khopi li thupi chet, hiche khopi ho a hi mi tzadik ngen ana cheng. A khopi te tzadik thei dan dan, mi loupi ngen, mi tzadik ngen ana hiu. Ahivanga ipi tile hiche khopi ho hi kisuse thei ham? Jerusalem kisuhset lo jeh, koi jeh a Jerusalem kisuse ham, ban le Tur Malka khopi chu ipi jeh a kisuse ham, ban le Beitar khopi ipi jeh a kisuse ham ti ho. Beitar khopi chu naja kha uvam? Beitar khopi chu tua Birkat Hamazon a Harachaman tia ihap lona jeh u khu na. Vetifne Yerushalayim chan khu deoraita ahi chu Birkat Hamazon a dinga. Vetifne Yerushalayim jou a pat a adang jouse khu derabanan ahi chu. Hiche Beitar khopi a pat a hung kipan ahi chu. Ahile tun ilut masang uvin themkhat introduction bol leng Tisha B'Av chu. Chachamim te in Tisha B'Av nia hi an neh lou ding, tui don lou dinga halakha in sempeh u. Puldou ding kiti chu an ngol khel khel in puldou thei lou hi, puldou thei mama hi chu. Ipi tile puldouna a chu Tisha B'Av nia, Jerusalem kisuhset nia chu an ngol khel khel chun puldouna a vetsah dihset chom ham ti chu. An ngol lou a jong puldou thei mama hi chu. Hilou a. Mithi ni le, pauma lou a mithi ni le athi te khun ana ngol dih lou ve chu. Hijeh a chu an ngol lou a jong puldou thei mama hi chu. Ipi jeh a Chachamim te in puldou ding, puldou nikho a chu an ngol dinga eigonpeh u ham iti ahile, Zohar lekhabu in mihem, leiset a hi kum khat sunga hi nikho 365 na, 365 days inei u, nikho. Hitobang ma a chu 613 mitzvot lah a bol lou ding mitzvah chu ijat um am? 365 mama ahi chu. 365 bol lou ding um ahi chu. Chuti ahile bol lou ding, mitzvah bol lou ding 365 lah a chu bol lou ding khat lah a kisei ihet khat u chu ipi ham tile gid hanaseh, khelgu neh lou ding. Ajeh chu ipi ham tile Yaakov toh Esav ana kibun chu la na le. Esav vantil toh Yaakov kati na. Ana kibun hon a, khelgu heboh ati hi nalou ahi pao a chu. Khelgu heboh pi. Chijeh a chu khelgu jon khu kine lou ahi chu. Chuchu Ivrit a gid hanaseh kiti ahi chu. Bible a 613 mitzvot lah a thum channa hi ve ta. Hiche pa chu ve leu chun, hiche chu ipi jeh a kibut lo hon ham iti ahile, hiche kibut lona hon jong chu ve leu chun Av lha sung mama hi kit ahi chu. Janhi sei bang uva chu Rosh Chodesh Av a pat a, Rosh Chodesh Av nia Lavan in a pat a hung jam a, 7 Av nia Lavan in ahung le del pha a, 7 Av nia kitepna asem hon a, Pangal pao hung kihet lut lona jeh chu. Ipi ta Pangal pao chu? Yagar. Yagar Sehaduta ti chu. Yagar Sehaduta. Kitepna asem hon in tin, sung aphu hon a, asung phu min hon chu Lavan in Yagar Sehaduta aphu. Hiche chu, hiche ni chu iti ni ham tile 7 Av ni hi ahi chu. 7 Av ni, 7 Av ni a pat a 9 Av ni chu sim le chun ni ni hi ahi chu na. Ni ni lhing ahi chu. Hiche ni ni sunga chu thucheng ni, Bible sunga thucheng ni hung kihet lut tah jeh a chu Goyim te jong Beit Hamikdash sunga ni ni sung hoitah a suhbuh diu permit kipe ahi chu. Ti chu hin tin, Av lha sung ngen hi ahi chu, Yaakov toh Esav vantil hung kibut jong chu. agit hana se, ahe bohpi jong chu Av lha sung mama hi kit ahi chu. Hiche ni chu Av ni, 9 Av ni ahi ti chu. Yaakov in, Esav vantil in akhel gu ahe bohpi ni chu na. Hiche ni chu Av, date Av, 9 Av ni hina hi kit ahi chu. 7 Av ni a Lavan toh hung kitep hon a, ahung be kit na hile, hung kibun hon ahi chu, vantil toh. Hichu 9 Av ni hung hi ahi chu. Achuti jeh a chu bol lou ding, bol lou ding mitzvah lah a 365 bol lou ding lah a git hana se chu khatna hi ahi chu. Hitobang ma a chu mihemte in jong mitzvah ibol jouse, mitzvah jouse hi ithajung u toh tekah pi um soh kei ahi chu. Janhi isei bang uva chu saket thingphung chu, saket thingga chu, atui toh tekah e ti bang uva chu na. Atekah pi ding um soh kei e ti bang uva chu, mitzvah ibol ho jouse jong hi, ithajung lah uva hi, apanna um soh kei chu. Panna nei soh kei u. Department anei soh kei u. Panmun anei soh kei u. Example a chu, tefillin, khut a pa nave ahile, nahat hoi ding ahi chu. Lu a pa nave ahile, nalhuh hoi ding ahi chu. Pathen thu nahet thei ding ahi chu. Panmun nei soh kei chu. Evarim lah dinga chu. Hitobang ma a chu git hana se chu, nikho a jong avet kit ahi chu. Natahsa junga nagit hana se chu, nikho lah a ipi nikho ham itile, Tisha B'Av ni hi kit ahi chu. Na Rosh chu, nalu chu iti nikho ham itile Rosh Hashanah hi kit ahi chu na. Hitobang ma a chu atekah pi ding, anikho jong atekah pi ding um soh kei chu. Mitzvah toh, mihem tahsa toh, nikho tekah pi thei um soh kei chu. Hiche lah a chu, git hana se chu, nikho a dinga ipi nikho ham tile Tisha B'Av nikho. Chujeh a chu, hiche nikho a hi an kine lou ahi chu. Ipi jeh a an kine lou ham, git hana se chu neh phal lou ahi chu. Neh phal lou mitzvah iphah nikho ahi jeh a chu, tui jong kidon lou, an jong kine lou ahi chu. Ahile tun, hiche Tisha B'Av ni toh, Tisha B'Av ni a kipah a, golnop bol a, an ngol lou a, puldou lou a chu, Jerusalem kisahdoh amu lou ding ahi, iti bang uva chu, Beitar khopi te jong chu ana chuti ma ahi chu. Beitar khopi te jong chu Jerusalem kisuset a, ahivang amahon party bol bol nalai u. Sa kigo val hai sa bol uva, ipi ham bol bol nalai uva ahi chu. Beitar khopi chu amun chet vang kahet hih a, tua south lang hi chu. Israel gam hi e. South lang side khu hin tin. Jerusalem, second Jerusalem tabang ana nei u chu chulai khang a chu. Sanhedrin jong ana tam ahi chu chulai mun a chu. Ahile tun Jerusalem a pan leu hen. Jerusalem chu ipi jeh a kisuse ham iti ahile, Kamtza toh Bar Kamtza jeh ahi ti chu. Na. Athusim chu het u chu na le. Kamtza toh Bar Kamtza chu koi ham lengpa in a invite chu. Koi joh chu ham lengpa in a invite chu. Lo, Kamtza chu invite ahi chu. Kamtza chu invite hi a, Bar pangpa chu a invite lou ahi chu. Bar jaopa chu a invite lou ahi chu. A invite pa chu Kamtza pa bou chu hi chu a invite. Ahile hiche a chu ipi ati ahile. Ha? A invite pa chu Kamtza bou pa chu. Bar tia jaopa chu a invite lou ahi chu. Ahivang gajao ahi chu ama chu. Agajaopa chu Bar Kamtza. Agajaopa chu a invite lou pa hi ahi chu. Ahile hiche chu Chachamim ten ipi ati ahile, chuti ahile koi mo ham. Iti dan a o. Invite lou pa mo ahi chu na. A invite pa chu na het phah lou ahi chu. Messenger pa in asuhmo ahi chu, langkhat na na. Messenger pa in Bar Kamtza chu akakou kha ahi chu. Hita jeng jongle, achuti ahile Kamtza kiti pa chu mo mong lou ahi chu. Hiam. Kamtza pa chu mo lou ahi chu. Amo lou ahile ipi jeh a Chachamim ten Jerusalem chu Kamtza toh Bar Kamtza jeh a se ahi ti teitei u ham. Hichu question hi chu. Invite pa chu namu lou le, ache lou ding ti nei. Achu bou, ache lou chu, hoilai tah chu mo ham ti chu. Na le. Eiho geldol a chu mo lou hi lei chu. Amin hon chu kibang chu, amin hon kibah jeh a chu mistake hina chu. Hijongle, a Kamtza pa chu Invite ding dol hi a, invite ding dol ahi jing uva chu messenger pan a ka kou kha lou ahi chu. Mistake a Bar Kamcha joh a ka kou ahi chu. Tua ahile Bar Kamcha ka che a, balagan hung um phat na chu, problem hung um phat a chu, buina hung um phat a chu, Chachamim te in, Kamcha toh Bar Kamcha jeh a si ahi kiti lou ahi chu. Mona nei am Kamcha chun? Ama kikum lou pi a, party jong ka che lou, het jong het pha lou. Ahivanga Chachamim te in Jerusalem chu Kamcha toh Bar Kamcha jeh a si ahi ti ahi chu. Hiche chu i hung lut diu ahi chu. Tun a thusim neo khat sei le hen. Kamcha toh Bar Kamcha chu mi hausa pa khat hin invite abol ahi chu. Kamcha chu invite abol. Asohpa sol a ahile Bar Kamcha joh hung ahi chu. Bar Kamcha joh ka kou kha ahi chu. A confuse kha jeh a chu. Ale party sunga chu vetna ahile aloi phatah ahi ahi chu Kamcha chu. Avetna ahile aloi phatah pa hung lou ahi chu. Avet kit na avet le le ahile Bar Kamcha mu ahi chu. Hiche chu alunghan be na cheh chu ipi jeh a lunghang be cheh kit ham iti ahile. Min a party dinga ei invite ta ahi jongle, i lut teng le, na damdam hinam, hitabang party nabol kipa um e, ti beh in ama ka kimupi masat tang o. Shalom ka bol masa tang o. Shalom jong ka bol masa lou, hou jong ka houpi masa lou, direct a lutna neh ahi ngai chu.